Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Kovid tatillerini doğru keçirmek. Episi müessiselerni tolu şekilde qapatmaq qararını almadım. Sıñırlanuvlar aftası. Ardı gür olsun! Birinci çıqışta baş energetik tertibatnıñ işi teşkirilecek. Sergey Kotov gemisi ilk sefer deñizge çıqtı. Baqlalı ikâye. Baqlanıñ adı may baqlası. Sürgünlikke ketip, Qırımğa qaytqan baqla. Qırımda kovidten qorçalağan vaktsinatsiya tezligi Rusiyeniñ orta derece köstergiçlerine yetti. Yaqın vaqıtta regionğa ilâcnıñ nevbetteki partiyası yetip kelecek, bu 100.000 doza. Bu aqta Sergey Aksönov cumhuriyette koronavirus yuqma hastalığınen bağlı muşaverede haber etti. Bu sebepten qoşma aşılama noqtaları çalışıp başlacaq. Ürmetli qırımlılar, iş adamları, rica etem, aqılıñızda tutıñız, men diger subyektlerde olğanı kibi, episi müessiselerni tolu şekilde qapatmaq qararını almadım ve men ümüt etem ki, siz bunı añlı şekilde yaparsız. Siziñ hadimleriñiz kerekli kibi çalışarlar, maskası ve kodı olmağan adamlarnı keçirmezler. Bunsız vaziyetni yeñmekniñ çaresi yoq. Qırımda halq programmasınıñ amelge keçirilüvini başladılar. Beş yıllıq müddeti ile içtimaiy-iqtisadiy inkişaf strategiyası er bir region içün ayrı şekilde tizildi. Mesken noqtalarında yaşağan sakinlerniñ tilekleri nazarğa alındı. Bağçasarayda programma şeerliler yaşayışınıñ episi saalarını qaplap aldı. Yañı bala bağçaları qurula, azbarlar abadanlaştırıla, tıbbiy ve medeniy müessiseler açıla. Mevzunıñ devamı levhamızda. Koşek budu kormit, vıydu. Çıqıp mışıqlarnı aşatam, saat birde çıqam. Bağçasarayda yaşağan nefaqacınıñ yaşayışında teessüratlar çoq degil. Yañartılğan azbar kündelikke renkler qoştı. Endi mışıqlar, olarnı aşatqan qadınnı yañı skemleler yanında bekleyler. Etrafta er şey deñişti. Endi balalarğa kezinmek içün yer bar. Aqşamları fenerler etrafnı yaqlandıra. Ve eñ esası, ortalıq temiz. Çünki urnalar yerleştirildi. Bağçasarayda Sovetskaya soqağında azbarlar, tamam halq programmasınıñ bir qısmıdır. Lüdi, lüdi, lüdi. Adamlar, adamlar ve kene adamlar. Programmanı amelge keçirgenler bulardır. Adiy qırımtatarlar ya da adiy rusiyeliler. Olar mında Qırımğa kelip, bizim yerimizni yardım etmege, abadanlaştırmağa tırışalar. Tamam bular bizim diqqatımıznıñ merkezinde. Halq programması becerilüviniñ finalına adımlav yolunda manialar da rastkele. Amma ola, yavaş-yavaş, adım-adım yenile. Bu bala bağçasında kiçik şeerliler içün 260 yer açılacaq. Bu çoq beklenilgen obyekt. Onı beş yıl evelsi qurıp başladılar. Amma şeer akimiyeti insafsız tış hızmetçige rastkelgeni sebebinden iş çoqqa sozuldı. Şirket inşaatnıñ tiklenilüvinde talaplarnı becermedi. Müessise bayır yerde yerleşe. Endi hatalarnı doğurtmaq işini diger şirket alıp barıla. Noyabr ayınace yekünlemege söz bereler. Poetomu zdes proishodili. Bu yerde karkas quvetleştirile. 17 kolonna yer tübünden töpege tiklenildi. Bu işimizni biraz ağırlaştırdı ve tapşıruv müddetlerini başqa vaqıtqa sürdi. Deñişmeler şeer yaşayışınıñ episi saalarında körüne, şu cümleden tibbiyet saasında. Bazarçıq qasabasında acele tibbiy yardım podstatsiyasınıñ hadimleri bir yıl müşkül şaraitte çalışmağa mecbur ediler. Bir qaç aydan soñ öz tanılmağan kabinetine hocalıq emşiresi kire. Endi mende mına böyle dolap olacaq, bu yerde hocalıq aletleri, bu yerde ise kâğıtlar olur. Evelleri böyle şey aqta tek arz etmek mümkün edi. Bina evelleri süt aşhanesiniñ tükânı edi, soñ onı tıbbiyciler içün yañıdan donattılar. Yaşı büyük olğanı sebebinden dağılmasın dep, hadimler tamiratqa para toplay ediler. Pri Ukraine sami svoimi silami. Ukraina devrinde özümiz öz paralarımızğa sıla edik, divar kâğıtlarını yapıştıra edik, amma bu tap Ukraina devrinde edi, şimdi er şey yeterli, keregi qadar bar. Endi ise şeer tamir etilgen, tıştan ise yañı tibbiy kompleksni elde etti. Er şey deñiştirildi, pencereler, qapular, isitüv sisteması ve elektrika. Sayuvlı künlerden soñ mında acele tibbiy yardım brigadaları qaytacaq. Yerli klubta da işler tolu şekilde alıp barıla. Bağçasarayda medeniyet talap etile. Şeerde yekâne olğan yerli klubta öz istidatlarını bir qaç yüz adam arttıra. 21 tvorçeskiy kollektiv, iz nih. 21 icadiy kollektiv, olarnıñ arasında nümüneviy bala ansambleri, medeniyet saasında nam qazanğan erbaplar unvanları ile halq ve icadiy kollektivler bar. Bugünki künde repetitsiyalar ceryanı toqtatılmadı. Medeniyet eviniñ tamiratına 68 million rubleden ziyade para ayırıldı. Federal maqsatlı leyhanıñ obyekti diqqat merkezinde, şunıñ içün tış hızmetçi işini tezleştirmek kerek. Ekspluatatsiyağa tapşıruv kününece bir aydan az vaqıt qaldı. Umumen alğanda ise halq programması boyunca da esabat bermek kerek, çünki o da beş yıl devamında becerilmek kerek. Amma birinci neticeler endi yazda körünecek. Davut Çahalov, Taras Brezitskiy, Alim Seydaliyev, Millet içün, Bağçasaray. Ekimler, ocalar, agrariyler, ilim ve medeniyet erbapları. Halqlar birligi künü arfesinde Qırım sakinleri Cumhuriyetniñ Devlet Şurası Prezidiumınıñ devlet mukâfatlarına nail oldılar. Çeşit saada çalışqanlarnı medaller ve fahriy yarlıqlarnen Qırım parlamentiniñ spikeri Vladimir Konstantinov taqdirledi. Mı s vami jivem v zamečatelnoye vremya. Biz sizlernen acayip devirde yaşaymız. Bizim dülber yarımadamız köz ögünde deñişe. Biz yollar, köpürler, elektrostantsiyalar, mektepler, mesken evler quramız. Er bir tapşırılğan obyekt bizni Vatanımızdan ayırmağa tırışqan küçni yeñmek maqsadına yaqınlaştıra. Bu, Rusiye mustaqilligi ve suvereniteti, halqımıznıñ azatlığı ve birligi oğrunda tantana ve adaletlik küreşüvinde bizim yerimiz olğanını tasdıqlay. Qırım oquv müessiseleriniñ studentleri Halqlar birligi kününe bağışlanğan fleşmobnı teşkil ettiler. Olarğa Cumhuriyetniñ içki siyaset, malümat ve bağ nazirligi, Yaşlar siyasiy devlet komiteti, Milletlerara munasebetleri boyunca devlet komiteti ve Halqlar dostluq evi yardım etti. Neapol Skifskiy müzeyiniñ etrafında çoqmilletli vetanperver Qırımnıñ gençleri özleri istegeni kibi fikirleri ve birligini kösterdiler. Bizim yaşlarımız çeşit milletlerge mensüp olğanlarına baqmadan, birleşkenlerini, olarnıñ umumiy maqsadları olğanını köstermege isteymiz. Biz bir devlette yaşaymız ve bu yerde er kes dostane olıp yaşağanını numayış etmege isteymiz. Halqlar birligi künü noyabrniñ dörtünde qayd etile. Bu bayram yaş memleketimizde onı 2005 yıldan berli qayd eteler. Ya oçün lüblü meropriyatiya. Men devlet tedbirlerini pek begenem, çünki aynı olarda episi halqlar ve milletler birleşeler ve biz bir taqım, bir halq olğamızın kösteremiz. Qırımnıñ mimarlıq ve tarih abidesi sayılğan Qarılğaçlar yuvası territoriyasında Yedinstvo v mnogoobrazii serlevalı tedbir keçti. O, Halqlar birligi kününe bağışlandı ve milliy-medeniy muhtariyetlerniñ vekillerini, icadiy kollektivlerniñ iştirakçilerini, yarımada sakinlerini ve musafirlerni topladı. Olar bayraqlarnı köterdiler, bu, Qırım toprağında yaşağan milletlerniñ timsalleri oldı. Biz böyle etip qayd etemiz ki, Qırım bu dostane qorantadır, onıñ kelecegi mında yaşağan milletlerniñ birliginde. Qara deñiz flotu içün qurulğan Sergey Kotov adlı yañı patrul gemisi sınavlardan keçmek içün ilk sefer deñizge çıqtı. Ekipaj ameliy şekilde çeşit operatsiyalarnı keçirdi, tehnik tarafı baqıldı. Gemi Qara deñizniñ akvatoriyasında Novorossiysk arbiy deñiz bazasından çıqtı. Ekipaj çıqmağa ve qoyulğan vazifelerni becermege azır. Birinci çıqışta baş energetik tertibatnıñ işi teşkirilecek. Geminiñ manövr elementleri sınap baqılacaq. Mahsus proyektniñ gemisi deñiz iqtisadiy zonanı qorçalamaq içün quruldı. Bundan ğayrı, eskort ve piratlarnıñ faaliyetine qarşı vazifelerini, em de araştırıcı-qurtaruv operatsiyalarını becerecek. Onıñ tertibatı ve zenit-raketa kompleksi bar. Onıñ üstünde da K 27 PS uçarları qonması içün meydan bar. Zavodda keçken basamaqlardan soñ bizde devlet basamaqları başlanacaq. Devlet komissiyası kelecek. Bu yañı vazife qoyuluvı olacaq. Bundan soñ reviziya ve qabul etüv aktı imzalanuvı. Soñ arbiy nevbetçilikke turmaq mümkün olur. Gemini sovet arbiy deñizcisi, Ulu Vatan cenkiniñ iştirakçisi, kontr-admiral Sergey Kotovnıñ şerefine adladılar. Bu iş 2016 senesiniñ mayıs ayında başlanğan edi. Qara deñiz flotu Novorossiysk bazasınıñ terkibinde endi 2260 proyektiniñ üçünci gemis üç gemisi bar, Vasiliy Bıkov, Dmitriy Rıgaçöv ve Pavel Derjavin. Aqyarda ise Qara deñiz flotunıñ beden azırlığı teşkereler, üç normativ tapşırıla, tezlikke, çıdamlıqqa ve quvetlikke. Bugün 180-den ziyade adam iştirak etti, ğaliplerge aylıqqa para qoşulacaq. Er kişilernen beraber qadınlar da küçlerini sınaylar. Bu aqta levhamız. Aqyarda stadionda üç kilometrlik mesafeni Qara deñiz flotunıñ arbiyleri keçeler. Bu bugünki zaçötnıñ vazifelerinden biri, çıdamlıqnı belgilegen çapuv. Grigoriy Kostelöv alternativ yolnı seçti, turnikke bir elinen çıqtı. Maña böyle şekilde qolaylıca olsa kerek. Eñ esası, evelden azırlanmaq. Men sportzalğa qatnadım, sportnen oğraştım. Şunıñ içün er şey yengil keçe. 60 ve 100 metrge çapuv, yaldav, perekladinada meşğuliyetler ve press. Üç fenden birini seçmek mümkün. Çoqusıları çapuvdan başladılar. Bir mesafeni bir qaç kere keçmek kerek. 32,8. Есть. Hanımlar da er kişilerinden artta qalmaylar. Arbiy hızmetçi qadınlar mesafeni yengilliknen keçeler. Buña bir şey keder etmey. Mende endi 19 yıllıq tecribem bar. Şimdi çoq yıldan soñ ne içün bunı seçkenimi aytmaq qıyın. Romantizm kibi bir şey bar edi. Men bunı begene edim. Şimdi ise sevimli işimdir. Bugün 180 ziyade arbiyniñ beden azırlığını teşkereler. Beden azırlığı boyunca normativlerni yılda dört kere tapşıralar. Bu birinci kvartal, soñ qışlıq tasil deviri. Aprelde üçünci kvartal ve neticeviy teşkerüv mına şimdiki kibi. Eñ yahşı netice içün aylıqnıñ 70 fayızı bekley, soñra 30 ve 15 fayız. Qara deñiz flotunıñ episi kategoriya arbiyleri iştirak eteler. Elmasa Ablâkimova, Versin Fukalami, Millet içün Aqyar. Qırımdan Şimaliy Osetiyağa Alaniyağa askerlikke çağırğanlarnı Vladikavkazğa yollaylar. Arbiy bölüklerde episi hadimler aşılamadan keçtiler. Tafsilâtlar levhamızda. Emir berilgeninen olacaq askerler tizilüvge çıqalar. Endi bir qaç daqqadan soñ olar ava limanğa yol alacaqlar. İlya İvanovnıñ fikirince, ordu bu cesürlik mektebidir. Bir yıllıq hızmet temelli deñişmeler vaqıtıdır. Men elbet hızmet etmege istey edim, amma deñiz bölüginde tüşmege arz ete edim. Amma Vladikavkazğa tüştim, maddiy teminlev batalyonına. Men vatanımıznı qorçalamağa azırım. Ordu yigitlerini küçlüce ete, olar em ruh, em beden ceetten deñişeler. Ana-balalar öz oğlanlarına qol tutalar ve, elbette, pek qasevetleneler. Duyğularım aqqında aytmağa, elbet, pek qıyın, pek uzaq. Bizim babamız da arbiyci edi, şunıñ içün biz buña azır edik. Biz yigitlerge yengil hızmet tileymiz, ana-babalarnıñ ve memleketimizniñ ğururı olsunlar. Askerlikke çağıruv endi dörtünci kere pandemiya şaraitinde keçe. Arbiy bölüklerde epsi hadimler aşılamadan keçtiler. Yañı yaş askerlerniñ havfsızlığı içün er şey yapıldı. Bugün bizden üç arbiy gruppa kete, quru yerde hızmet etken ordu. Episi işlerimizde havfsızlıq çareleri, şu cümleden kovid sıñırlanuvları baqıla. Olacaq askerler Rusiyeniñ qıta qısımına, Vladikavkazğa hızmet etmege keteler. Anda olar arbiy uçaqta yetip baracaqlar. Uçuv eki saat devam etecek. Askerlikke çağıruv oktâbrniñ birinde başlanğan edi, yekünlenüv ise dekabrniñ 31-ine planlaştırıla. Lilâ İslâmova, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım paytahtında qışqa azırlıq devam ete. Aqmescit parklarında şadırvanlar konservatsiya etilüvi boyunca işler keçirile. Bu işni aftanıñ soñunace yekünlemege planlaştıralar. Susanna Sadıkova mevzunı devam ete. Qışta şeer hocalığında çalışqan hadimleriniñ işi çoqlaşa. Er yıl küzde donatma profilaktik baquvdan keçe. Nasoslar elektrikanen temin etken sistemler deñiştirile ya da tamir etile bile. Şadırvanlar mına böyle piramidalarğa çevirile ve baarğace qapatıla. Şadırvanlarnıñ konservatsiyası, bu bir sıra tehnik işler. Bu qış suvuqlarından qorçalanğan çarelerdir. Nikolay Rânskiy Yekaterina parkındaki şadırvanda hızmet köstere. Ayta ki, işi ağır ve mesüliyetli. Eger olarnı açıq qaldırsaq, olar sılana, plitka sılana ve buzlay. Şunıñ içün qışqa qapatmaq kerek. Böyle vaqıt olar yahşı saqlanıla. Baarde açarmız, yuvarmız ve er şey temiz, dülber olur, er şey çalışır. Bundan da ğayrı, Trenöv adına skverde bala parkınıñ hadimleri de şadırvanlarnı qışqa azırlap başladılar. İşçiler çeşmelerniñ tüblerini, çevre çetini ve bütün donatmanı temizleyler. Şadırvan yahşı etip yuvula, bundan soñ borular üfürile. furtılıp, artqaç suvdan boşatılacaq. Ve soñunda şadırvan qorçalanuvı içün onıñ üstüne mahsus tiziliş qapatıla. Şimdi vandallarğa qarşı inşaat tikleycemiz. Bu er şey kelecek mevsimgece bütün saqlanılması içün. Bu mevsimde biz olarnı beyaz tüske boyalamağa qarar aldıq, dülber olsun dep. Gorod adlı müessiseniñ balansında Yekaterina bağçasında bir şadırvandır. Qışta defektovka keçirilecek, yani donatma profilaktik işler içün demontaj etilecek, deñiştirilmek kerek olğan qısımlar qayd etilecek, deñiştirilecek, baarde şadırvannı çalıştırmaq içün. O, sakinlerni quvandırmalı. Adetince, biz çeşmelerni aprel ayında açamız, bu avağa bağlı. Bütün qış devamında mütehassıslar donatmalarnı qoşma şekilde tamir etecekler. Yañı mevsimde şadırvanlarnıñ işi toqtamamazlığı içün. Susana Sadıkova, Artur Çalıy, Millet içün. Ormannı saqlayıq! Böyle serlevalı er yıllıq tedbir bütün Rusiyede keçirile. Qırımlılar da aktsiyada faal iştirak eteler. Umumen bu sene cumhuriyetimizde 60 biñ yaş fidan saçmağa niyetleneler. Davut Çahalov o yerde bulundı ve bu aqta tarif etmege azır. Rustam Markuşev oğlunen beraber aktsiyada iştirak etmege qarar aldı. Aletler alıp ve qolçaqlar kiyip, yaş tereklerni saça. Biz epimiz, mikrorayonımıznıñ episi sakinleri bu aktsiya aqqında çoqtan tüşündik. Biz akimiyetinen iş tutmağa qarar aldıq ve o bizge doğru baqtı. Bizim fikirimizce, balalarımız 10 yıldan soñ bu parkta kezinip nefes alarlar. Maksim Pantüşenkov student, programmирование fenini ögrene. Mında öz kursdaşlarınen, Aqmescitli yaşlarnen beraber keldi. Bu pek müim, ormannı ğayrıdan tiklemek ve biz ğayıp etken şeylerni qaytarmaq kerekmiz. Ormanlarnı pıçalar, şunıñ içün saçmaq da kerek. Ve umumen bu pek meraqlı aktsiya meraqlı adamlarnen. Bütün Rusiye aktsiyada iştirak etmege içün Kezlevge faalciler Qırımnıñ çeşit şeerlerinden keldiler. Er biriniñ ellerinde kürüç terekleriniñ fidanları. Umumen bir gektar yerde 1700 tereçik saçıldı. Ormannı saqlayıq dep adlanğan aktsiya 3 yıldan berli keçirile. 2021 senege onıñ maqsadı 70 million terek saçmaq. Şimdi endi 65 milliondan ziyade fidan oturıldı. Aktsiya Ekologiya adlı milliy leyha çerçivesinde amelge keçirile. Terekler ne yerde saçılsa da, bu er vaqıt müimdir. Bu yerde ise daa ziyade, bu Kezlevniñ yañı mikrorayonı, Kezlev ormancılıq hocalığınıñ topraqları da yahşı alda degil. Kezlev içün bu müim, saçılğan ormanlarnıñ yañı meydanları, yañı aq cigerler, kezintiler içün yañı zonalar, bu elbet müim. Aktsiyanıñ esas maqsadı ormanlarnı qorumaq ve canlandırmaq meselesine diqqatnı celp etmektir. Menimce bu yaşlar içün, göñülliler içün, üyken nesil içün pek müim, çünki Qırım inkişaf ete ve yıl-yıldan böyle çoq yıllıq ösümlikler saçılğan meydanlar arta. Qırımda 60 biñden ziyade terek saçmağa niyetleneler. Bu kürüç, çam ve emen terekleri olacaq. Kezlevden ğayrı aktsiya Bağçasaray ve Aqşeyh ormancılıqlarında keçecek. İstegen adam onıñ iştirakçisi ola bile. Tek saytta istek bildirmek ve terekler saçıluv yerine yetip kelmek kerek. Tedbir noyabrniñ 27-sinece devam etecek. Davut Çahalov ve Said Velilâyev, Millet içün, Kezlev. Vatandaşlarımız aqqında daimiy rubrikamızda Mecitovlar qorantası. Bu qadın 77 yıl berli unikal baqlanen oğraşa, onı saça, asray ve saqlay. Bir avuç baqlanı milletimiz Qırımdan sürgün etilgende alıp ketken ediler. Lilâ İslâmovanıñ levhası. Baqlalar qıraliçesi böyle şekilde Mecitovlar ailesinde baqla çeşitini adlandırğanlar. Onıñ bir sırasından altı qopqa bereket cıymağa mümkün. Bu ösümlikniñ tarihi ise er kesni ayrette qaldırar. Aileviy albomdan qaralı-beyazlı fotolar ve yürek titretken hatırlavlar. Malüme Mecitova 62 yaşında öz anası aqqında ğurur ile tarif ete. O, öz evlâdlarına böyle aileviy degerlikni qaldırdı. Meni anam deportatsiya vaqtında özünen alıp ketti baqla. Baqlanıñ adı may baqlası. O baqlanı bütün yol özünen saqlap barğan soñ Özbekistanda onı baqıp asrap bütün qom-qomşularğa berdi. Qını yoqtır, onıñ içün o aşta pişe, lezetli ola. Ezilip pişe, ağzında iri, damlı ve tatlı. Malüme Mecitova Vatanğa avdet olğanda bu baqlanıñ urluğını alıp keldi. Endi 30 yıldan berli onı Kefege yaqın Podgornaya köyünde saça. Dostlarınen, tuvğan ve yaqın insanlarınen paylaşa. Men oña musafirlikke kelgen edim. O, maña baqla şorbasını teklif etti. Men toq edim. Pek az qoy, dedim. Ve o qadar begendim, alâ daa onıñ lezeti ağımızda tura. Daa aşar edim, amma utandım. Mına endi evge alıp pişirerim. Sürgünlikni keçitip, Qırımğa qaytqan baqla aqqında şimdi endi Qırımdan tış bileler. Bütün Novosibirskte endi bu baqla öse. Onı anda dört yıldan berli saçalar. Sebep şunda ki, menim tuvğan qız qardaşım andan keldi ve Novosibirskte, öz köyünde er kesge berdi. Endi anda er kes onı saça ve begenip aşay. Ürmetli musafirler, men sizni pek bekledim. Çağırdım, mına bu bizim koroleva baqlamız. Sofra üstünde. Musafirçen ev bikesi musafirlerni sofra başına davet ete. Baqla qadimiy ösümliklerinden biridir. Onı adamlar tap 8000 yıl evelsi taptılar. Şu sortnıñ unikalligi Gossortkomissiya idaresinde tasdıqladılar. Baqla pek keniş darqalğan ösümlik. Rusiyede on altıncı, on yedinci asırlarda baqla keniş darqaldı. Şu cümleden Qırımda. Malüme Mecitovanıñ anası pek doğru yaptı. Bu çeşit baqlanı yanına alıp, onı saqladı. Çünki o añlay edi, yaşamaq içün qursaq toq olmalı. Baqlanıñ tamam bu çeşitinde 30% aq bar. O yürek tuta. Ve böyle etip, Özbekistanğa kelgende o em öz ailesini qurtardı, em de başqalarğa yardım etti. Mecitovlar ailesinde qorantanıñ tarihını ve urf-adetlerini saqlaylar. Biz bu tarihnıñ tek bir saifesini açtıq. Lilâ İslâmova, Ervin Emiraliyev, Millet içün, Kefe. Raatlıq künleri Millet telekanalında Qırımnıñ esas informatsion programması cumaertesi ve bazar künleri saat yedi buçuqta Ayşe Şulakova neticeler ile. QR-kodlar boyunca yaşayış. Ştrafnıye sanktsiya na fiz. Cöreme sanktsiyaları fizik şahıslar içün biñden 30 biñ rublegece, yuridik şahıslar içün yüzden üç yüzgece biñ ruble para cezası tayinlene bile. Aşı qurtaruvdan ğayrı çoqusı qapılarnı aça. Aşılama suratı ep arta. Tek tünevinki kün devamında 17 biñden ziyade adam aşı aldı. Bu, üç afta evelsi bir aftalıq netice kibi. Rospotrebnadzor idaresiniñ reberi Natalya Penkovskaya Millet telekanalı içün mahsus intervyü berdi. Rusiye tarihında ilk raqamiy cedvelge alınuv. Каждый четвертый уже ответил. Er dörtünci kişi endi suallerge cevap berdi. Qırım Gosuslugi saytında cevap berüv boyunca on regiondan biri sayıla. Mesafeniñ üçten bir payı arta. Krımstat idaresiniñ reberleri bu iş grafikten evel bite bile deyler. Konserva aqqında tolu malümat. Qara deñiz balıqları tükân ve bazarlarğa yetip kelmezden evel nasıl basamaqlardan keçkeni aqta ve devlet böyle müessiselerge ne qadar yardım etkeni aqqında levhamız. Vesiqasız. Yer yetişmey, mına köresiz, mezarlığımız tolıp ketti. Endi mına yañı yer bereler, anda keldik. Mına, qalğan yer. Pek çoq adamımız keçindi. Bağçasaraynıñ altıncı mikrorayonında musulman mezarlığı resmiyleştirilecek. Tafsilâtlar levhamızda. Bu noqtada yekünleyim, biz ile oluñız.